Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Кӗҫех ҫак сӑмахсене ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ мар, шкулсемпе садсенче тӑрӑшакансем те калӗҫ. Паянтан пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗччен республикӑра ятарлӑ йышӑну комиссийӗсем ӗҫлӗҫ. Яваплисем ял-хулари кашни пӗлӳ ҫуртне ҫитсе вӗсем ачасене йышӑнма хатӗр пулнине тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Шупашкарти 59-мӗш шкулта пулчӗ. Видеосӑнав хатӗрӗ, тӗрӗслев турникечӗ. Паянхи кун шкула ҫӑмӑллӑнах кӗреймӗн. Йӗрки ҫирӗп, ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла пур ҫӗрте те. Внимание! Внимание! Пожарная опасность! Тӗрӗслев комиссийӗн йышӗ пысӑк. Унта вӗрентӳ тытӑмӗн специалисчӗсемпе пӗрле йӗркелӗх хуралӗн, Роспотребнадзор ӗҫченӗсем те пур. Вӗсем пӗлӳ ҫуртӗнчи классемпе оборудованисене, электротытӑма, апатлану пӳлӗмне тата ыттине те тӗрӗслесе хак параҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗллевӗ пирӗн ача-пӑчасен безопасность тетпӗр вырӑсла каласан, вӗсен сыхласси, вӗсен сывлӑхне сыхласси тата пушар енӗпе профилактикӑллӑ мерӑсемпе мӗнле ӗҫленине пӑхатпӑр. Унсӑр пуҫне терроризм мӗнле профилактикӑллӑ мероприятисем иртсе пыраҫҫӗ шкулсенче, ҫавна тата пӑхатпӑр. Ҫитменлӗхсене каласа хӑваратпӑр, вӗсене ҫав самантрах тӳрлетме май паратпӑр. Кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнмасть-ха, ҫавӑнпах сыхлӑх йӗркине шкулта пушшех те мала кӑлармалла. Рециркуляторсем, микроба пӗтерекен шӗвексем пур-и? Ҫак ыйтӑва яваплисем пур шкулта та параҫҫӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкул юсав ӗҫӗсене ыттисенчен кӑшт каярах пуҫӑннӑ. Апла пулсан та палӑртнине вӑхӑтра вӗҫленӗ. Канализаци пӑрӑхӗсене, шыв, ӑшӑту тытӑмне тӗрӗслесе йӗркене кӗртнӗ, хими тата биологи профиль кабинечӗсене ҫӗнетнӗ. Ҫутӑ та хӑтлӑ шкул ачасене тарӑн пӗлӳ илме кӑмӑл-туйӑм парнелессе шанаҫҫӗ вӗрентекенсем. Икӗ эрнере тӗрӗслев комиссийӗн ятарлӑ ушкӑнӗсем кашни шкулпа ача садӗнчех пулӗҫ. Хальхи вӑхӑтра тӗплӗ юсав иртекен пӗлӳ ҫурчӗсене вара вӗсем чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫитсе килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев.